Ráðastjóri, fundarstjóri og aðrir fundargestir. Mér líður aðeins eins og David Bowie á Live Aid tónleikunum 1985 þegar hann kom inn á sviðið eftir Queen sem að stal eiginlega öllu. En við skulum sjá hvort mér takist að toppa Björn Steffensen. Ég heiti Bjarki Kjartansson og sérfræðingur á rannsóknarstöðinni á Mógilsá og mastersnemi við Landbúnaðarháskólann í skógfræði. Mín helstu verksvið hjá stofnuninni eru aðallega í kringum skógmælingar og landskógaúttekt og ýmis önnur verkefni sem að ég fæ að taka þátt í. Og Arnór er búinn að segja frá landskógaúttektinni hérna fyrir í dag. En mér gefst einnig tækifæri að vinna að mínum hugarefnum og mínum rannsóknum. Og þar kemur þessi þáttur með áhuganinn sem að Edda myndist á í sínu erindi að það er áhugi vísindamannanna og þeirra neisti sem að drífur margar rannsóknir áfram. Ég vil líka nefna það að ég styð heils hugar það sem að fundarstjóri nefndi hérna í upphafi með að jafna kynjahlutfall í rannsóknum, en ég ætla ekki að grípa til aðgerða sjálfur. Þessi mynd sem við sjáum hérna er margt keimlík þeirri mynd sem ég sýndi ykkur á Patreksfirði í fyrra. En þetta er uppfærð mynd og hún er ennþá á leiðinu upp. Grafið er ennþá á leiðinu upp, það er ennþá að aukast styrkur koltvísýrings í andrúmslofti. Þið hafið ekki staðið ykkur nógu vel. Nei, vissulega er ég að predika fyrir kórnum hérna, af því að við höfum talað mikið þessi mál hérna í morgun. Það er náttúrulega einasta erindi sem hefur komið inn á þessu hlýnandi veðurfar og loftslagsbreytingar og ég verð að stimpla það ennþá meira inn í dag með mínu erindi. En ástæðan fyrir þessu er náttúrulega aukin losun gróðurhúsalofttegunda og mér finnst bara gott að minnast á þetta reglulega. Þannig að þegar ég eftir að sjá þetta graf á næstu árum, ég kem alltaf með, þó ég haldi ekki erindi þá eftir að setja upp graf. En við erum einmitt sá geiri sem er að mörguleyti hvað aktífastur í því að berjast á móti þessum áhrifum með kolefnisbindingu. Þessi aukni styrkur koltvísýrings í andrúmsloftinu leiðir til breytinga á veðrakerfum heimsins og meðal annars hækkunar á hitastigi eins og þessi mynd sýnir. Og þetta hefur áhrif á viðkomu skóga og vöxt trjáa á heimsvísu og þá sérstaklega á norðurslóðum þar sem við búum og þetta er eitthvað sem ég hef áhuga á. Hvernig þessar breytingar í veðurfari koma inn í skógrækt á Íslandi og ekki bara vöxt trjáa heldur líka það sem að Brynja kom inn á í sambandi við meindir og skaðvalda í skógrækt og svo framvegis. Það hefur allt áhrif en einnig líka aukinn vöxtur. Og þannig er nú titill þessa erindis kominn hvernig viðrar. Nú ef að allt annað bregst þá er hægt að tala um veðrið. Það er skítaveður úti, það er rigning. Býtum við. Skipa því hérna einum. Já, hérna. En með þekkingunni ræktum við skóg. Hvernig verður þessi þekking til? Af hverju verður hún til? Og á hvaða grunni erum við að byggja. Við erum aðeins verið umhugsaðum þetta núna í þessu námi sem ég verið í því. Og mér langar að fara aftur til neolíþísku byltingarinnar þegar að við hættum að veiða dýr og safna berjum og fórum að stunda landbúnað og þá fór mannkynið að tengja sig meira við hvernig umhverfið eða veðurfarið hafi áhrif á umkomuna eins og í sambandi við vöxt á landbúnaðarvörum og svo framvegis. Og menn héldu þessu áfram í fleiri þúsundir ára og
við innbyltinguna þá sköpuðust tækifæri og áherslur að menn gátu hafið skipulega skráningar á veðurfari og út frá því var hægt að stunda hnitmiðaðri rannsóknir sem að leiði svo til okkar tíma eða tíma minnar kynslóðar sem tæknibyltingin að reiknigeta eykst og áhugi manna ekki síður af því að nú getum við farið að svara spurningum sem að var kannski ekki hægt að svara hérna fyrir ekkert löngu síðan. En breytingarnar, þær gerast hér á Íslandi og gleymi því ekki. Og breytingar á veðurfari þýða breytingar á gróðurfari. Það þekki allir persónuleg dæmi þar sem þið sjá aukinn gróður þar sem ekki var fyrir 10-15 árum síðan. Og mér langaði að kanna aðeins áhrif breytts gróðurfar á veðurfars á birkiskóga Íslands. Það er það sem að þessi masters rannsókn sem ég ætla að fara út í fjallar Þessi mynd af ársmeðalhita í Stykkishólmi var nú bara til að láta okkur vita það að breytingarnar eru í gangi hér. Hinar tvær myndirnar, annars vegar þessi, hvað gerðum við þarna? Það er ekki bendill hérna. Þessi sem hægra megin, ykkar hægra megin, spá sem að ég gerði fyrir hæðabreytingar á gróðurfari og svo þessi sem vinstra megin líka fyrir að spá fyrir kolumnismassa á yfirborði jarðar. Þannig að ég hef verið að vinna við þetta áður, það var það sem ég ætlaði að koma orðum að. Við höfum spáð mikið í birkiskóga á Íslandi og það var margir skrifað lærðar greinar og framkvæmt góðar og áhugaverðar rannsóknir birkiskógarna á Íslandi. En ein af spurningunum sem hefur verið dálítið ofarlega á baugi oft hvað var flatarmál birkiskóga á Íslandi við landnám? Og vissulega þetta áhugaverð spurning og margir hafa birt sína kenningu eða sína rannsóknar niðurstöður það hvert flatarmál birkiskóga var á hlutfalli landsins við landnám. En á fortíðinni byggjum við framtíðina og ég vil líta svo á að framtíðin mikilvægari en fortíðin, sérstaklega í dag. Og þannig komum við inn á þessa masters rannsókn sem ég eingöngu að kynna hérna. Loftslagsskilyrði birkiskóga Íslands í framtíðinni. Bjarni Diðrik Sigurðsson, prófessor Bjarni Diðrik Sigurðsson, leiðbeinandi minn. Hann ætlar ekki að standa upp eins og ég var búinn að biðja hann að gera. Nei, þú þarft ekki að standa upp, Bjarni, það þekkja við allir hérna. Og meðleiðbeinandi Halldór Björnsson, sviðsstjóri hjá Veðurstofu Íslands, sem aðstoðar mig við úrvinnslu á veðurfræðilegum gögnum. Verkefnið rétt nýlega hafið í þeim skilningi að þessi þáttur. Ég var hins vegar búinn að vinna smá grunnvinnu áður. En megin grunnurinn að framtíðar útbreiðslu, mögulegar útbreiðslu birkiskóganna byggir á þessari frábæru vinnu sem að Kristoffer Wöll birti í sinni mastersritgerð 2008. þar sem að hann var búinn að rannsaka á 11 stöðum á Íslandi þröskuldshítastig fyrir birkiskógana. Það var svona tríóterm hitastig, það er að segja meðalhita vaxtarmánaðanna. Og eins og ég segi, ég vil meina það að ég standi á öxlum risanna eins og það var ekki Newton sem sagði það. En það sem komið hingað til og því að hún sjálfsagt mörg hver séð þetta áður hjá mér, að það eru framtíða veðurfarsspárnar sem ég nú þegar búinn að vinna
og þarf að kokka dálítið meira til þess að samhæfa við gögnum frá honum Kristóf til þess að geta skoðað mögulega framtíð birkiskóganna. Þetta nú alltaf á einhverjum yngri sexnesku en ég sem sagt með 3 loftslagslíkön sem ég notaði í þessari spá. Ég með 3 sviðsmyndir eða losunarspár hvernig framtíðin kemur til með að líta út í sambandi við losun á gróðurhúsalofttegundum. Hvort hún á eftir að minnka verulega eins og 2,6 eða hvort hún verður eins og 8,5 sem að þýðir business as usual. Við höldum bara áfram á í sama sóðaskapnum, en við getum orðað þannig. En svo skipti ég nú gögnunum mínu líka upp í svona hæðabil, þannig að fyrir hvert hæðabil ég þá með hitastig, úrkomu og inngeislun sólar. Það var nú mest gert til þess að geta greint 10 km pixlana niður í minni einingar með því að geta horft í hæðabilin. Þetta eru þessar 2236 pixlar fyrir allt landið í 15 hæðabilum og veðurfarsserían mánaðarleg meðalgildi frá 1901 til 2100. Og þetta ekki bara ein framtíð, heldur þetta 9 mismunandi framtíðir af því að þetta margfeldi þessara 3 þátta. Við vitum ekkert hver það verður. Loftslagslíkön ólík og framtíðarspárnar eða forsendurnar framtíðina eru líka ólíkar. Ég ætla að hoppa dálítið hratt yfir þetta. Hitastig hækkandi. Þetta eru beina niðurstöður úr þessum keyslum hjá mér. Þröstur talaði í morgun Ísland +2 gráður. Hér eru við með Ísland +6 gráður í apríl. Árið meðaltal 2071 til 2100. Gæti verið möguleg ein framtíð, en við vitum ekki hvað verður. Ég skil ekkert af hverju þessu kross hérna yfir allt. Þetta einhver galli í hugbúnaðinum. En markmið rannsóknar náttúrulega að byggja á grunni þeirra þekkingar, þessar skógfræði þekkingar sem búið að byggja upp í landinu, og ekki bara í landinu heldur í heiminum, í gegnum aldirnar. Og mig langar að bæta við þá þekkingu í þágu skógræktar á Íslandi, en ég aðeins hræddur að það verði dálítið lítið. Hins vegar verður það þó eitthvað. Ég ætla að kveðja ykkur með tilvísun í forseta, eins og Björn var með áðan. Takið þetta með ykkur heim og hafið í huganum. Hnattrænar veðurfarsbreytingar eru í gangi. Alveg sama hvort að vera miklar eða litlar. Ekki trúa Trump. Við á rannsóknarstöð skógræktar á Mógilsá erum að vinna að rannsóknum á samspili loftslags og skóga á Íslandi. Og það ekki bara ég, heldur eru fleiri aðilar eins og Björn og Þorbergur og Arnór og fleiri. Þannig að rannsóknirnar eru í gangi. Breytingarnar í veðurfarinu hafa áhrif á skilyrði skóga til útbreiðslu og vaxtar og allrar umkomu, ekki bara beint náttúrulega tengsl í sambandi við vöxt og svoleiðis, heldur líka aðra þætti sem að koma inn eins og skaðvaldarnir. Og ég vona það að ég kynni niðurstöður úr þessari birkiskógastúdíu á næstu ráðstefnu. Takk fyrir.